السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bienvenue dans la correction de la série numéro 4 qui est liée aux deux cours de ce deuxième semestre, le cours de mouvement et repos et le cours des actions mécaniques. إذا بالنسبة للتصحيح ديال هاد la série 4 اللي متعلقة بالدرسين الأولين في هاد الدورة الثانية اللي هما الحركة والسكون والتأثيرات الميكانيكية. L'exercice 1: compléter les phrases avec les mots suivants. اذا هنا عندنا مجموعه من الكلمات وغادي نملؤ بهم هاد الفراغات اللي كاينين في هاد les phrases. Donc l'état de ou l'état de d'un corps solide est déterminé par rapport à un autre corps appelé le. شفنا من قبل بان باش يمكن لنا نديرو دراسه جسم ودراسه حركه جسم، يجب علينا ان نختار جسم اخر اللي كيتسمى le référentiel ou le corps de référence، وكندرسو اما حركه جسم ولا السكون ديال داك الجسم. Donc l'état de mouvement ou de repos, l'état de mouvement ou l'état de repos d'un corps solide est déterminé par rapport à un autre corps qui est appelé le corps de référence ou le référentiel. إذا هنا عطاونا le référentiel، نكتبو référentiel. إذا حالة الحركة ولا حالة السكون بالنسبة للجسم déterminée، يعني تحدد بالنسبة لجسم آخر اللي كيتسمى le référentiel، المرجع. Un objet est dit en lorsqu'il change sa position par rapport à un référentiel. إذا كان كيغير الموضع ديالو بالنسبة لذاك le référentiel، شنو كنقولو؟ كنقولو أنه في حركة، en mouvement. Donc un corps est dit en mouvement. Un objet est au si sa position ne change pas par rapport au référentiel. يعني انه الا ما تغيرش الموضع ديالو بالنسبه للمرجع، شنو كنقولوا؟ انه يكون في سكون، repos, au repos. La trajectoire d'un point d'un solide mobile est l'ensemble des successifs occupés par ce point lors de son mouvement. المسار شنو سميناه؟ هو مجموعة المواضع المتتالية المحتلة من طرف الجسم. يعني الجسم عندما يتحرك يحتل مجموعة من المواضع، تلك المواضع المتتابعة تسمى المسار، la trajectoire. Donc c'est l'ensemble des positions successives. Position. Un mobile effectue un mouvement de. إذا بالنسبة les mouvements كنا شفنا deux types, de rotation et de translation. Donc si tous ces points décrivent des cercles ou des arcs de cercle centrés sur l'axe de rotation. يعني أن ذاك الجسم إلى جميع النقط ديالو داروا حركات يا إما دوائر ولا رسموا لنا اقواس من دوائر. كيفاش كتكون الحركه ديالو؟ كتكون حركه ديال الدوران، دورانيه، mouvement de rotation، لان هنا les points décrivent des cercles ou des arcs de cercle centrés sur l'axe de rotation، اللي هو محور الدوران. Un solide est en mouvement de si tout segment reliant deux points quelconques de ce solide une direction constante. إذا كيفاش une direction constante؟ Il conserve une direction constante. Donc conserve une direction constante. يعني كل قطعة من اللي كتربط نقطتين من هذا الجسم كتحافظ على نفس الاتجاه. إلا حافظت على نفس الاتجاه ولا الجسم ككل كيحافظ على الاتجاه ديالو، كنقولو mouvement de translation، حركة إزاحة، translation. Les effets d'une action mécanique d'un sur un peuvent être. اذا فاش كنقولوا un effet d'une action mécanique، يعني action mécanique، تاثير ميكانيكي كيكون فيه acteur et receveur. شكون اللي كيطبق التاثير؟ هو l'acteur. Donc d'un acteur sur un receveur، ديال المؤثر على مؤثر عليه، donc receveur. شنو هما هاد les deux effets؟ كاين اما effet dynamique ولا effet statique. Effet dynamique ou statique. Donc peuvent être، يعني يمكن أن يكون تحريكي ولا سكوني. Une action mécanique se définit à partir de ses effets. هنا غادي نقولوا بالنسبة لكل حاجة فوقاش كيكون effet mécanique، فوقاش كيكون effet statique. Mettre un corps en mouvement ou de modifier le mouvement du corps. فاش كيكون عندنا تحريك جسم ولا تغيير حركة الجسم كنقولوا مفعول تحريكي، إذا effet dynamique, dynamique. Et mettre un corps au repos ou le déformer، يعني كنوضعو جسم في سكون ولا كنشوهو الشكل ديالو، يعني ان المفعول كيكون statique، سكوني. Action est une action qui ne peut s'exercer que si l'acteur et le receveur de l'action sont en contact. يعني خص ضروري يكون الجسم المؤثر والمؤثر عليه في تماس. الا كانوا في تماس باش يكون عندنا تاثير، اذا هذا التاثير كيتسمى تاثير تماس، action de contact. Donc action de contact. S'il n'y a pas contact, كنقولوا action à distance. Donc action est une action qui s'exerce sans contact، يعني بدون تماس، entre l'acteur et le receveur de l'action. هنا مكتوبة auteur ولكن هي غير خطأ ديال الطبع. إذا هنا غادي تكون acteur وهنا كذلك acteur ماشي auteur. Donc l'acteur, c'est le corps qui fait l'action. Donc action à distance، يعني عن بعد، à distance est une action qui s'exerce sans contact. Maintenant, l'exercice 2, choisir la bonne réponse. Une voiture qui roule sur une autoroute est. إذا واحد السيارة اللي كتمشي في الطريق السيار. إذا هنا غادي نشوفوا الحركة ديالها ولا السكون ديالها بالنسبة لواحد المجموعة ديال الأجسام. En mouvement par rapport à la terre. إذا واش هي في حركة بالنسبة للأرض؟ طبيعة الحال، بما أن السيارة كتمشي في l'autoroute وبالتالي هي في حركة بالنسبة للأرض. إذا هذا صحيح. Au repos par rapport à la route. واش هي في سكون بالنسبة للطريق؟ لا، إذا هي في حركة بالنسبة للطريق. En mouvement par rapport au chauffeur. يعني داك السيارة بالنسبة للسائق واش هي في حركة؟ واش كيتغير الموضع ديالها بالنسبة للسائق ولا السائق كيتغير الموضع ديالو داخل السيارة؟ لا، إذا elle est en repos par rapport au chauffeur. إذا هذه خطأ. L'ensemble des positions successives occupées par un point d'un objet en mouvement se nomme. إذا شنو كنسميو داك المجموعة المواضع المتتالية؟ واش كنسميوها mouvement ولا trajectoire ولا parcours؟ بطبيعة الحال، كيف ما شفنا في التعريف، هذا هو ديال la trajectoire. La trajectoire du mouvement de la Lune autour de la Terre، يعني حركة القمر بالنسبة للأرض، كيفاش داير la trajectoire ديالو؟ كيفاش داير المسار ديال القمر بالنسبة للأرض؟ واش هو circulaire دائري، rectiligne يعني مستقيمي، ولا curviligne يعني منحني؟ اذا بطبيعه الحال كنعرفوا بان القمر يدور حول الارض وبالتالي ذاك المسار هو دائري، circulaire. Deux personnes se trouvent dans un ascenseur en mouvement. L'un des deux est en mouvement par rapport à l'autre, à l'ascenseur ولا au sol. إذا شخصين اللي كيتواجدوا في واحد l'ascenseur، في واحد المصعد، واحد بالنسبة للآخر، واش كيكون واحد بالنسبة للآخر في حركة؟ واش كيتغير الموضع ديال واحد بالنسبة للآخر؟ لا، إذا واحد بالنسبة للآخر ما غاديش يكون en mouvement. Par rapport à l'ascenseur، واش كيتغير الموضع ديالهم بالنسبة لذاك المصعد، بالنسبة l'ascenseur؟ Non. Au sol، يعني بالنسبة للأرض. إذا بالنسبة للأرض كيتغير الموضع ديالهم لأنه داك l'ascenseur كيكون في حركة، هو en mouvement، وبالتالي حتى هما كيكونوا في حركة بالنسبة للأرض، donc au sol. Relier par flèche la vitesse constante, vitesse augmente, vitesse diminue. Et ça, on a les natures de mouvement: retardé, uniforme et accéléré. إذا هنا غادي نوصلو بسهم. فاش كتكون la vitesse constante, le mouvement دائما كتكون منتظمة، mouvement uniforme، حركة منتظمة. La vitesse augmente, si la vitesse augmente, le mouvement est accéléré، يعني حركة متسارعة. فاش كتزيد السرعة حركة كتكون متسارعة. Lorsque la vitesse diminue، يعني السرعة تنخفض، le mouvement est retardé، يعني أنها تكون متباطئة. Donc l'exercice 3, on a les actions mécaniques suivantes. La première action, c'est l'action du vent sur les voiles. إذا هنا عندنا واحد القارب اللي كيكون كيمشي بالأشرعة، les voiles ديالو، وعندنا le vent هو الريح. اذا التاثير ديال الرياح على الاشرعه ديال القارب، لان كاين بعض القوارب اللي كتمشي بالمحرك وكاينه اللي كتمشي عن طريق الرياح، وهذا عن طريق الرياح. اذا l'action du vent sur les voiles. La deuxième action, action de l'aimant sur le clou. 3 joueurs exercent une action sur le ballon. اذا هنا عندنا واحد اللاعب اللي كيطبق واحد التاثير على الكره. L'action du fil sur la boule, action de la table sur le livre et l'action exercée par la terre sur la pomme. إذا هنا عندنا six actions mécaniques. Première question, classer ces actions mécaniques dans le tableau suivant. Donc هنا غادي نديرو كل action mécanique، إما غادي تكون action mécanique de contact, localisée ou répartie، ولا تكون action mécanique à distance. La première action, action du vent sur le voile. Donc l'action du vent sur le voile, c'est une action de contact. علاش؟ لان ما يمكنش ان الرياح تاثر على واحد الجسم بدون ما تكون في تماس معه. اذا ضروري يكون تماس، وبالتالي ان داك الاشرعه فوقاش كتحرك السفينه؟ فاش كيكون الرياح وكتقيس داك الرياح الاشرعه، اذا كاين تماس، le contact. واش داك le contact ديال الرياح مع الاشرعه كتكون غير في واحد النقطه ولا على جميع الاشرعه؟ على بطبيعه الحال المساحه كلها ديال الشراع، وبالتالي كتكون répartie. Donc action mécanique de contact répartie. Donc la première action mécanique غادي تكون répartie. Donc action de contact répartie. L'action d'un aimant sur le clou. Donc l'action de l'aimant sur le clou كنلاحظوا بانها كتكون à distance. Donc l'action mécanique à distance بالنسبه l'aimant sur le clou. Joueur exerce une action sur le ballon. بطبيعة الحال ما يمكنش أن اللاعب يأثر على الكرة بدون ما يكون في تماس معها. إذا هنا كاين تماس، واحد المساحة ديال التماس هي واحد المساحة صغيرة بالنسبة لمساحة الكرة ككل ومساحة ديال اللاعب، وبالتالي هذه action de contact كتكون localisée، غير في واحد المساحة صغيرة. Donc 3, action de contact localisée. 4, le fil exerce une action sur la boule. Donc le fil exerce une action sur la boule هي action de contact، كاين بيناتهم تماس وداك التماس هو صغير، وبالتالي action de contact localisée. Donc 4, action de contact localisée. Action de la table sur le livre. إذا هاد la table كدير واحد l'action de contact sur le livre، كاين ما بيناتهم تماس de contact، وقلنا بلي ما كتعتبرش نقطة وإنما واحد المساحة كبيرة. Donc action de contact répartie. Donc 5, action de contact répartie. Action exercée par la terre sur la pomme. إذا بالنسبة la terre قلنا دائما l'action de la terre, c'est une action à distance، وبالتالي هنا غادي تكون رقم 6. La deuxième question, complétez le tableau suivant. Donc, action du vent sur les voiles. هنا غادي نختاروا في هاد les actions، نختاروا شكون هو l'acteur، شكون هو le receveur. شكون هو l'acteur؟ يعني الجسم المؤثر، le receveur هو الجسم المؤثر عليه. اذا هنا action du vent sur les voiles، شكون اللي كيأثر؟ كيأثر الريح. Donc le vent هو l'acteur, le vent, et les voiles هما le receveur, les voiles. اذا دائما هذاك اللي كيكون مور sur la ولا sur le ولا sur les، اذا داك اللي كيكون مور sur هو دائما كيكون هو le receveur، يعني على تاثير جسم على جسم اخر، داك الجسم الاخر هو اللي كيكون le receveur. Action d'un aimant sur le clou ولا sur un clou. اذا هذه اللي مور sur هي le clou، المسمار. شكون اللي كيأثر على المسمار؟ كتأثر عليه المغناطيس، l'aimant. Donc l'aimant, c'est le receveur et le clou هو le ولا l'aimant, c'est l'acteur et le clou, c'est le receveur. Le fil exerce une action sur la boule. Donc le fil هو اللي qui exerce l'action, le fil هو l'acteur et sur la boule, c'est-à-dire que la boule, c'est le receveur, la boule. La troisième question, faire le bilan des actions mécaniques exercées sur la boule. يعني نديرو التأثيرات الميكانيكية اللي كتطبق على الكرية. إذا بطبيعة الحال هاد الكرية هادي كاين واحد المجموعة ديال التأثيرات الميكانيكية اللي كتطبق عليها. أول حاجة غادي نختارو الجسم المؤثر عليه ولا le receveur. Le receveur هنا هو la boule. Donc le receveur هو le système d'étude. إذا هنا 3, le système d'étude, c'est la boule. Et quelles sont les actions mécaniques exercées sur la boule? إذا هنا لاحظنا بأن هاد la boule, le fil exerce une action mécanique sur la boule. كيفاش دايره هاد l'action؟ Action de contact localisée. وكذلك هاد la boule هي كاين تأثير ديال الأرض. Donc l'action de la terre. L'action de la terre est toujours à distance. Donc الأولى, action exercée par le fil sur la boule هو action de contact localisé, de contact localisé, et l'action de la terre, action de la terre sur la boule اللي هي action à distance répartie. إذا هنا كاينين deux actions. Question numéro 4. Faire le bilan des actions mécaniques exercées sur le livre. La table exerce une action sur le livre. Et la terre aussi exerce une action sur le livre. إذا هنا كاين جوج ديال التأثيرات. التأثير ديال la table، ديال الطاولة. والتاثير ديال الارض. وشكون هو le receveur؟ دائما هو le livre. Donc le système d'étude ولا le système étudié, c'est le livre. وقلنا كاين deux actions: action de la terre sur le livre اللي هي action à distance répartie et l'action de la table sur le livre اللي هي aussi action répartie, mais action de contact répartie.